Mbala tsara nareo jiaby matevigny kobojira. Koragna ty niany resaka koragna olo boaka andafy a Madagasikara eto, rô fa avy Mada. Toetrindrô. Voalohany, i Bojira mahetry be toety. I Bojira mahetry be zay tsy de malaka aminay gasy zanatany tombo a Madagasikara matevigny eto. Azonao, tsy nintsy atiavanay izy fa izy boka fa volaniko zay mahetry jirany. Miaraka izy miala hagny, konty, io fa maty peka, misy bloc-note hely zay Bojira. Agnatin'ny bloc-note-nazy igny zay fa dépense-nazy jiaby hoe rango amin'ny essence-ny tomobile nalaigna location jusqu'à bolonga hena agnatin'ny tragno mbala voakonto fa mandeha bazary anareo itsala'ny machine à calculer ndreo mpivarotro vary raiky madiniky igny tsisy raha firy agnatinazy ao tsisy cosinus tsisy sinus zegny raha hitanao agnato fa machine à calculer raiky bontolo fois plus moins maventy be ary ndraiky plus maventy be poik raiky magnano karaha regny de bazary anao ohatra igny hoe igny fa io poik asanao zao ny rano nandeha nivangantao de vangela farininy 1 kilo aza ampody baka vola anao deranandra io hoe anao zay tsy mbala nagnako lamoneny 1500 anao igny fotony anao nirako nivangala glasy araiky aboko raha jiaby loko aminao io tsisy raha mipiky raha karaha regny tsy de malamalaka aminay gasy loatra zay olo mahay mikoty be karaha regny aboko amizay tsy basiny zegny jirany mahetry be miaraka izy avy fa mitaregny chômage miaraka izy avy fa mitaregny chômage totazeky tsy basiny igny chômage igny koa fa catastrophe jiaby andafy agny azony koragna asanareo zao peu midi anareo mivorivory entre famille izy raha fantantarako taminareo nisy catastrophe be zegny hoe volcanisme hoe igny vaky raha io zegny nitrika ny éruption vity volcan igny mandeha koa zegny fa nivolaniko taminareo tagny zegny hoe igny nanitsy la neige volako aminao zay moins 45 degré ndraiky anao igny zegny anao loso diso calcul zegny antegna eto anao zay mieritreritra boaka andafy anao igny non faharoe karazagnan-dreo boaka agny hitantegna eto koa ijirany poerapoera tebaka raiky somary tiatianay igny zegny ijirany poerapoera matetika dignan'izy janogno et moi mbarany voyage une semaine économie-nazy jiaby tagny igny zegny tsy maintsy lanigna eto jiaby ianao zegny izy ndraiky ataovako izy zegny mandehandeha boaty anao boko zegny araiky mitanatana sakanazy igny anao mitanatana sakanazy izy araiky tsy mitana sakanazy fa izy magnano plenany anao amizay mitana sakanazy anao koa zegny magnano tsy bosibosy anao mahay zovy amianao pourboire zao tsy amianao pourboire ijirany poerapoera zegny mazoto magnamia pourboire fa nono anao peuplace-ny Madagasikara eto zegny anao ndraiky etrinao koa fahaizanao mikoty be tsy fankahitagna igny io magnano tsy debadebanao mibiagna lavakorongnao momany i bossinao igny na avy Mada zegny io koa zegny anao magnano tsy bosibosy anao tsy amiagna pourboire izy zay mandidy manapaka noho ny izy nitana isakany bossy igny izy mijirany metitra alohany topiny saka ty azonao metitry izy amizay mivolagna anao tsy mahazo anao fa nazo zegny hoe anao zegny hoe azonareo olo tiako volagniny igny amizay zay jirany poerapoera be igny atiavako izy koa zegny mazozozo mandeha restaurant teteny mandeha resto tsy fankahitagna fiainagna boko cadeau maro raha entiny efa problème ny jirany fo zegny anao tsy mahazo mivolagna raha nataony faux marque tsy azonao atao mivolagna boko koa zegny asa olo ambanimbany vola agny zegny nisy raha matériel ndraha karaha igny tsy azonao atao mivolagna zegny anao direct mivolagna non vaovao io aminay aty vaovao io tsara nisy olo nanagna tsara lambanao io tsy la marque zegny io tsy valerany 5000 € eky zala mila roborobogna zay jirany poerapoera be igny zay raha farany malaka aminany fahatelo i Bojira be diplôme izy zoko be diplôme izy faregnanareo mazoky be diplôme izy zegny miaraka jirany fô marandraigny fantatra tsy fankahitagna rango marandraigny ndraiky andra-tsofotro anao miaraka magnano raha io tamizay zegny mbala hely igny zay voadresse nagnano karaha zay tsy mety raha ataonao io miala an'zegny ka izy expert amy raha jiaby
Anao miaraka misy raha ataotaonao io ambanimbany vola za sa niasa asa tragno tsy karaha io zay construction anao fotony fantatrarako taminareo za niasa ta Genève avy raha karaha zegny za avy nandeha nagnano voyage humanitaire tany Haïti empaka anao tegna ny empaka raha jiaby misy centre aminazy io anao zay tsy mahazo mitantara raha fa anao zay mitandregny exploit anazy fotony zoko be diplôme ozy aminareo zay azagnotaniagna eky zay diplôme anino eky fa izy toujours expert volako zay raha jiaby ny raha mandreraka amizay aminany raha tiatiareo mazava mandilitra izy tsisy tiareo mazava anao zegny nieritreritry hoe avanao boaka andafy anareo agnano sauce fotony anao fa empaka laoko dangaka meky karapapaka meky makamba meky agnomorongo jobo ijirany amizay miaraka avy fa volaniko taminareo io zegny sauce io mabe cholestérol aboko tsara naboko ko anareo io olona natiny cholestérol tany Espagne tanao zay jaboranazy izy natao tsako zegny endoscopie izy feky mahay mo atena baka tsisy dictionnaire anao tsy maharaka le fandehan'le mo donc masonao miboliboliky be karaha anio fo zay mitandregny nefa zay jerinao jiaby agnatin'ny sauce igny ary anao tina sauce anao tia hinahina boisson-draha rô tsy figiagianao andavanandra igny karaha ohatra ataony taloha zegny miaraka misy vahiny igny zegny antena mamono akoho izy aby karaha navian'ny poulet de chair aty koa zay rô sovalagna zay le hasigny misy vahiny le mamono akoho igny ijirana amizay mihinareo mazavanany ty tsy de malamalaka aminay loatra koa zegny anao igny fatao mandroboka plané oazazy zay tegna agnano fiainagna anao ty dridrika midangidangaka meky zegny hoe meky kajolo kajolo sady jirany tia eky excursion andehandeha agnaty ala magnanognano didia vita raiky tsy anao firy kilomètre igny c'est bon pour la santé zay nefa antena kajony jalany dia vita eto anao zay nieritreritra agnano location quad buisette tsy volanao ndraiky izy efa anao nagnategna fotony avanao boaka andafy zegny anao niensiense lavankorogno anao mila mibegna mahazo rivotro madio ben non i patron tsy nagneky programme patron hafa mila mandehandeha dia vita sinon ndraiky misy karazany avagna boaka hagny araiky tsotra be igny mikoragna c'est un combo izy magnanitra magnampy conseil be matevigny koa io izy tiareo mazava mais pas trop tia diadia la plage mampirèveraivre la famille mandeha amy resto mba magnano raha normaly donc voilà ne changez pas mijanona karaha nareo igny sinon ambaragna tegna commentaire arô tsy voatantarako